silence, c'est toujours le silence de quelque chose. Le silence d'un objet qui ne tombe pas, le bruit d'un objet conçu qui se fracasse dans l'aura. On entend la chute parce qu'on la sait. L'objet absent fait un vacarme de souvenirs. Mais là où il n'y a ni perception ni conception, il reste l'observateur qui se perçoit lui-même en train de ne rien observer. Il se fait objet. Il s'accroche à sa propre ombre. L'ego a peur mourir, c'est cesser de percevoir. Il s'identifie au regard, pas à la lumière. Il sent qu'il sent, il ne vit pas. Il s'observe vivre. Un attribut de l'homme, cet animal ivre de raison. Privé de l'instinct, il a bâti des cités de mémoire. Mais face au silence, il appelle cela l'ennui. C'est de l'absence que naît la présence, un silence générateur, une immense latence. Le son n'est qu'un silence à côté de ce vide, une fausse lumière pour nos yeux trop avides. Pénétrer le silence au-delà de l'homme et du nom. Lâcher l'observateur pour devenir la vibration. L'intelligence animale est un contact direct. L'homme, lui, raisonne son propre trajet. Mais dans la solitude, il rencontre cet homme qu'il est, et il refuse de le lâcher, de peur de disparaître à jamais. Pourtant, cette présence naît de l'absence et l'essence. Elle est partout, même dans les ténèbres en croissance. Une lumière qui brille là où l'œil ne voit rien. Le silence originel. Le premier et le dernier lien. Voyez la fausse lumière, celle que l'on prend pour vraie. Elle n'est qu'un reflet du silence qui l'a créé. Le vrai silencieux est celui duquel tout s'écoule. Là où le jeu s'efface, là où le monde s'écroule. Même dans le noir absolu, la lumière est là. Invisible, totale. Elle ne s'observe pas, elle est. C'est de l'absence que naît la présence, un silence générateur, une immense latence. Le son n'est qu'un silence à côté de ce vide, une fausse lumière pour nos yeux trop avides. Lâchez l'observateur. Enfin.